Estamos viendo a Ed Falcon. ¿Cómo es tu nombre? Will Dennis. Y a todos que sigan el canal de Caramelo. De Carmen. Ok, vamos a hacerlo. Es el i0050. El keyboard. Ed Falcon. Ed Falcon. Vamos a ver cómo tú ves el keyboard. Aquí tenemos el user guide. Ok, Cómo usarlo. vamos a sacarlo. Y aquí tenemos el keyboard. Se ve como de metal el keyboard. ¿Ve como de metal? Look like, right? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso que trae ahí? Oh, esas son las herramientas para quitar las teclas y teclas de respuesta. Ok. Thank you for buying the keyboard. That click. Aquí está Leomar. Leomar, dile, sigan nuestro canal. See you again tonight. Estamos haciendo un review, un open box. Estamos unboxing el Y keyboard. aquí se puede quitar las cosas. Deja ver cómo se quitan. Se quitan así. Ok, ponla de nuevo, ponla de nuevo. Ok. Se puede poner fácil, así. Y también así. Excelente. ¿Te gusta para jugar? Sí, es muy ¿Lo sientes bueno. cómodo? Ujú. Ok, ¿lo recomiendas? Ujú. Entonces, sigan el canal. Sigan el canal. ¿Y tu nombre? Will Dennis. ¿Y el keyboard que acabamos de abrir? Ed Falcon. EY0050. Dile, pasen buenas y muchas gracias por ver nuestro canal. Pasen buenas y muchas gracias para ver nuestro canal.